Happy Mother's Day. Thank you, Papa. Agungot tayo, agungot. Parcel ka lang, parcel ko na. Abay, log lang pala kami na ani. Nasa ko ti regalo Mother's Day. Parcel ko kurang tapos sak mo gayong tiging parcel. Agungot kit day. Totoo? Parcel ka lang, parcel. Ibabor na ka na. Laman, ibabor mo nga raw. Parcel ka nga, parcel ko. Wow, I like it! Hi! Oh my God! Paano mo naisip yun, Papa? Wow! Nagling ni Papa, ay! Yay! Oh, what's that? This is my favorite cake molder. Nagling kang Papa, nagordera. Ito man ako na, ito pag-arami ng cake ka na. Thank you, Papa. Ibabor na ka no. Ibabor na ka no. Wapaw. I like it. Ang mami ko magustok na ito ko. May pasurprise si Papa. Thank you. Wala, nagpinta. Father's Day. Thank you, Papa. Nagustuhan. I have a gift. We have a gift for Mama. Okay, Thank Nak? you, Mama. Ay, Papa. It's hard. Talong klase. Yeah. Wow, I like it. It's big, ah? Med na to eh. Medium. This the best. Talong ang klase. Totoo. Kala mo ko magsha-shopee ng ano? Tamo na, Shopee ang titil-tilat Tamo down. ko nag-shopee man ti kabit-kabit na tamo-turon. Sungo ko na. Kung shopee-shopee, kumpurmi na. Pero unexpected. Tintas, Papa. Thank you so much. Makaramid nakti cake-on. Hindi pa lang sa'yo ko ti gumatang. Tigas tingong lang ang makaanang nga gumatang. Thank you, Papa. I love you. Thank you so much.